Dos kos. Nos a bai na kuminsamentu mi a papia over di zorgcontracten. Den nos zorgcontractennan nos tin un entidat ku nos ta dunando sèn i finansiamentu i nan ta enkargá pa evitá ku tin zwerfvuil i ilegale dumpplaatsen. Insinuando riba e pregunta ku bo a hasi so kaba mi ta kere ku nos por konstatá ku aparentemente tin hopi dòg dumpplaatsen òf nan bisa esaki tin mas dumpplaatsen ilegal ku lo ta apropiá ni deseá. Anto einan ta e lokual ku nos a bisa ku ora nos tin ku check nos zorgcontractennan nos tin ku wak e personanan nos ta pagando nan p'e ku nan ta kumpli ku e tarea ku nan ta hasi. I nos por konstatá ku aparentemente no sufisientemente. Fuera di esei ora nos tin un instansia ku mester hasiel mi ta kere ku e mester keda tambe ku nos pueblo tambe tin un responsabilidat. E responsabilidat pa evitá di tira kos kaminda ku no mester tir'é. Bai landfill. Bai hib'el e kaminda ku a mester ta. Si ta si ta huis of tuin vuil, yama bisa nan pasa busk'é riba e dia gratis ku nan ta pasa buska. Hasi uso di e fasilitatnan ku tin ku ta wòrdu pagá i supsidiá tambe pa gobièrnu pa rekohé e sushi ku tin. No tira bo bòternan Despues ku bo kaba di bebe bo serbes den auto, no tira bo boternan for di auto. Pasobra eidennan tambe ta keda pará hopi awa ku no ta move, anto esei ta bira un broedplaats pa sangura ku konsekuensianan tur ku tin. I tambe si bo tin ophetonan habrí den bo kurá, den bo área di kas, un tayer, un tapa di di loke ke sea ku tin den bo kura ku ta kohe awa, bòlte, saka e awa afó. Bo no por imaginá bo ku un par di drùpel di awa por bira ya kaba un kaminda ku sangura ta brui. Dus e responsabilidat tambe pa bo wak bo propio espasio, lòs for di e responsabilidat ku gobièrnu tin i instansianan ku gobièrnu ta kontratá pa hasi esaki, por fabor purba hasi tur kos ku abo mes por tambe. Na di otro banda, un di e kosnan ku nos a konstatá, nos a lanta anto na un Boneiru ku mi ta kòrda, mi ta bai SGB i mi ta tin un un beker ku ta tin pará riba dje tene Boneiru limpi. Anto nan ta bisa nos na skol ku bo no ta haña kùp mas na kantina, anto bo tin ku usa e beker aki pa bo bai haña bo bibida na kantina. Nos a wòrdu asina di train eduká, formá, ku ami ta kòrda komo hóben di diesdos, diestres aña ora mi mira un hende den mi ku ta kore òf el a tira algu riba kaya, mi ta pone nan para outo bai ku e sushi hink'é bèk den outo pa tira na kas. Pasobra nan a siña nos na skol, tene Boneiru limpi. Òf bo ta grita nan, Hey! Shushou! Por ehèmpel. Ora ora mi mi rijbewijs promé bia, mi ta kòrda, mi ta kore den outo, un amigu ta sintá patras, por ta el a kaba bini di un otro isla, e no wòrdu indoktriná manera nos a wòrdu indoktriná pa den nos isla limpi. El a tira algu for e bentana, mi tabata para outo, bis'é baba i kue. Dus, e parti di formashon di nos pueblo tambe wòrdu neglishá den último dékadanan. I por ta, òf no por ta, nos tin ku bai enfatisá den reeduká nos pueblo.